anak, kumusta ka? Ay siguro nabannog ka nga nagmalum aya parehas ta. Umay ka man kit dito ta ag worship ta bilang pagdayaw tamot kini Apo Dios tapno makaina na tamos. Ay da kayo nga buy-buya dita makipagmaymay sa kayo met kanyami nga aginata dayto nga inaramid ko nga kaspasit iti programa na kaya't nimot nga ibingay iti intud ni Apo Dios kada kaming mensahe wenno ragsak nga impaay na iti panagbiag mi nga saan lang nga iti kwarta ti pakasapulan iti ragsak no di pay ket iti na espirituan nga ipapaay ni Apo Dios ti biag mi. Mangipaayak iti sagot ko kini Apo Dios kas maysa nga namarswa kanya pangliliwa kadagiti amin nga banbanno. Ni Kristo kami asumurot, ni Kristo ayam tiragsak mi, di marukod diti ayat na, kanayon na kami nga ay wanan. Da sakit nga marikrik namin ni Hesu Kristo ket italik mi di na kami pay nga binaybayan kanayon na kami nga isalakan. Naragsak kami nga inaldaw ta ni Jesus isuti silaw magna kami nga si tuturet ta armas ni ayat na ken bilik. Alawin anak malagip mo idubing kayo dahil ito nga kan kantaak. Urag saksakit kay idi babawon ti mensahe ni Apo Dios dagiti na espiritu na kan kanta mapabpabang arak latta makikita latta nga ni Apo Dios amok nga di natay baybayan malampasan tay to dagiti nga pagsubok ti biag ngem nagimbag ni Apo Dios kakabsat ura idi nagsakit ka nga dandani ka natay amom kunak kini Apo Dios sagot mo kanyak daytoy nga anak ko isagot mo man garudon iti baro nga pan nakaagas nang kita umot tintud ni Apo Dios aging gana tatta nadanon mo dayta nga tawon mo ket nagragsakap unay no agmin mensahe akong kapo itintud na kanyak nga talento ta inik kan nakadagiti banbanag nga kumaawatan nga nakakulupkupan iti pamatik kinkwana amom anak ko no malaglagip ko dagiti kan kanta nga inpaay ni Apo Dios kanyak tunggal maysa nga mensahe maysa nga kanta dagita tinagbali niya kayamanak itatta no man pay mabanugak nga trabaho mabanugak nga agubra iti agmalmalem no agkan kantaak iti spiritual baliwala amin dagiti nga banug ko kasta iti kaipapanan iti namat kini Apo Dios isu nga ibagaking ka anak ko san mo liliwayan kakararag ha mo liliwayan iti agaramid ti naimbag tamom iti naimbag dayta iti wagas nga pan nakatao ti maysa nga tao ket kunana iti John 3 verse 16 matandaan naman ako dahil nga minsak nga kwa nga linaon ti banal na kasugatan di John 3:16 takas talaunay ti panagayat ti Dios ti lubong tainted na ti kayso ng anak na tapno amin amamati maaddan ti biag nga nanayon saan tayo langanan nga saan tayo nga sagrapon no matay tayo sa tayo may kantibiyag nga nanayon saan kadi aya amom iti nagisyanak natay amom iti pagarod ko iti mataya ko ngam ko na iti maysa nga busis nga naggapom sa dilangit nga kunana nga nakabado ti puraw nga anghel buklatom ti John 3 verse 16 binuklat ko iti tinga ti rabiin akitak daytoy nga mensahe amok kunakon ama agbiagak aging gana tatanak ko kaduadak pailaeng si bibiyagak tangamin ni Apo Dios isuna ti innalak nga sanggir ko iti maudi ken umuna isuna iti mangted kanyak
iti so amin apigsakin salon at ko. Apakay ramanan nyo mo ten anak ko, graman kay amin. Kada kay amin nga dingdingag amuyo. Nagragsak iti biyag no namati ka. Tauray no rigat lati adaking ka, no adaking ka ni Apo Isu Kristo ang tigtig na iti biyag mo. Saan mo man nga mapadpadasan dagi jay pulkok, saan mo mapadasan dagi jay kunada nga agpakamatay gapu iti adu nga pagsubok saan kakabsat ni Apo Diyos agtignay ken ka. Takuna na di Jeremias 29 verse 11. Saan ko nga plano iti mang didigrakin ka no di kat plano iti mangibanag iti nasayat amasakbayam. Ngarod nukas jay ti plano nga inbaga ni Apo Diyos ammo tayo nga no aduman ti pagsubukan tayo namnamaen tayo nga ni Apo Diyos isuna iti mangisagsagana iti pagsayaatan ti tao. Saan tayo po kaon tinamnama tayo tati Diyos nga daydayawon tayo Diyos nga man nakabalin amin. Diyos nga naimbag ken kang runaan na Diyos nga naaya. Tauray no kamali tayo at dati ni maaramid ti nga basol ti pada tayo ni Apo Diyos sisa sagana latanga agayat kanya tayo kaaginal daw latangit itid na tibiyag tayo tapno mapagtagumpayan tayo dagiti adu ang pagsubok tibiyag madaydayan ni Apo Diyos kabsat amuyo dagiti nga kanta nga itid ni Apo Diyos kanya kada amin ti mensahe na kasla idi nagsakit ka matandaanam idi nagsakit ka iti tumor iti sakit ti ulo nga ato ti gastong ti doktor among aldaw idi ti Biyernes Santo matandaanam idi nagparangkin ka ti amang impako na ka ti cross nagasat ka ta may saka nga inikkan ni Apo Diyos may saka nga inaramid na nga instrumento tapno iti kasta maipaneknek mo nga ni Apo Diyos ket si bibiyag nga di tay makita ngem na ayat nga tumulong kasla kanya ti pagarup ko matayag idin ngem nanipod nagparang ni Apo Diyos manipod ti langit nga nakalansa iti krus ket kunana nga iti Diyos sa daydayawon Diyos amo Diyos Apo nga man nakabalin nga nyaman ting kakid dawon ni Apo Jesus ing kanamnamaen ingka nga rod agtalagkin kuana tati Diyos agdam paay kaasi ken liwliwa dagit agserbi mo matin kuana o kakabsat da kay nga buybuya ti tao nagdingdingeg amuyo dagiti nga paspasamak iti biag mi nga gina magmagna kami iti pagayatan ni Apo Diyos una ka nagrigat nga suruton ti pagayatan ti Apo Diyos ngam isugayam ti karagsakan no maawat mo nga isuna iti tagapagligtas mo tapudno launay kakabsat haantay nga masarakan iti pudno nga ragsak iti kayamanan no awan ti panampalataya tayo kinkuana tati ragsak nga ipaay ti Espiritu Santo haan nga matupad haan nga magatadan iti dakkel a kayamanan ta nagduma kakabsat no nang kakat magatang mo amin nga kayat mo no awan mo't iti pamatin kini Apo Diyos ay haan mo nga namnamain kakabsat nga daragsak iti panunot mo tamom iti tao no maminsan o may iti panagpulko kan mo magawidan ti agpungtot ngem no ni Apo Diyos ti inawat mo mabaliwala ta amin dagijay isu nga kunak nga nagkasat kami tinik ka na kami iti baro nga biyag ket sakbay nga ilipas ko dayto ang paayak mampay iti may sang kanta isagot ko ken ka kakaiso na abiyag ko ta si kalaing ama nakarik na pamatik mo dati kaawan mo Hesu Kristo panagbiag ko adu apan ubuk rigat nga linak amko nginti sa sangbay mo patgek unay nga ama naadaanak namnama tasikat na sarap ko dinto magatadan uray anya nga kinabaknang iti panagtalik ko di kanto talikodan agyaman akama iti ayat kin ka
kaasim. Ta nagdusa ka mais palaklain. Amin dagiti nga mensahe inted kanya kiti Dios. Iti Dios nga man nakabalin ket adda iti tungkal maysa nga tao ket adda plano na. Isut gapuna nga gadagitoy nga paspasama kiti biag mi awan sa bali akamang mi nuhan nga isuna.